Selamlar arkadaşlar. Bugün yeni bir eğitim videosuyla karşınızdayım. Evet arkadaşlar, bugün Yasin var yanımda. Ama biliyorsunuz ki bir tek ben yüzümü challenge'larda gösteriyorum. Evet arkadaşlar, bugün ses kaydedici, sesi nasıl kaydederiz onu göstereceğim. Evet arkadaşlar, ilk önce Play Store'a giriyoruz. Sonra Play Store'dan benim yaptığım gibi Mobizen yazıyoruz hemen. Şurayı bir temizleyelim. Buraya Mobizen yazıyoruz. Bakın arkadaşlar, Mobizen. Sonra ara butonuna tıklıyoruz. Sesim açık değil mi? Tamam, açık. Gördüğünüz gibi ilk şıkkına tıklıyoruz. Güncelle diyor. Bir güncelleyelim bakalım. Bunu indiriyoruz. Bir gördüğünüz gibi. Güncelle. Allah'ım yarabbim ya. Niye güncellenmiyor bu? Neyse, onu güncellesin. Arkadaşlar biliyorsunuz bir tek Mobizen değil ses kaydedici. Bakın arkadaşlar, şurada var. Nerede o? Şu bu. Ekran kaydedici, ekran video kaydedici Xcloser. Xcloser da güzel bir uygulama. Bakın arkadaşlar, resimde gördüğünüz gibi gitmişler Subway Surf'ı göstermişler. Neyse. Şu butona tıklayınca böyle işte çıkıyor. Yani illa Mobizen yüklemenize gerek yok, anladınız mı? Mobizen de olur, bu da olur ama bu Mobizen bence daha güzel, daha ideal. Çünkü ben bunlar nasıl bir YouTube'a aktarıldığını bilmiyorum. Ama bu daha güzel gibi oldu, yani daha güzel bence. Evet arkadaşlar, bunu gösterdikten sonra şu bildirimlerden bir şey gelmiş. Şuna da ben bir bakayım. Yer aç falan. Uygulama. Hadi ya. Arkadaşlar bir de ben şöyle bir şey yapacağım. Bu daha hassas diyor. O fırsat diyor. Ben para niye harcayayım, değil miyim lan? Neyse arkadaşlar, ben bunu size gösterdim Mobizen'den. Hatta bir yapayım bile. Nasıldı? Nasıl yapacağım arkadaşlar? Şöyle Mobizen'e normal gireceğiz. Bakın arkadaşlar. Böyle bunların hepsi benim videom. Mesela nasıl YouTube'a nasıl yüklenir? Bunu bilenler için söylemiyorum. Bilmeyenler için. Mesela arkadaşlar, ben biraz önce buradan Brawl Stars TikTok videosu izledim. Bir Larin, bir de Yasin Ançer. Yani 2 tane. Bakın arkadaşlar, şu görmüş olduğunuz yer var ya. Şu 1, 2, 3 nokta. Bunun üstüne tıklıyoruz. Tıkladıktan sonra size böyle şeyler geliyor. Ben bazen TikTok'a da atıyorum. Böyle seçenekler geliyor. TikTok'a da atıyorum. YouTube'a böyle basıyorsunuz. Durun arkadaşlar, ben hepsini ama kaydettim. Neyse arkadaşlar, siz de gerisini siz yaparsınız. Oradan bastıktan sonra açıklama geliyor zaten. Sonra bu açıklamalardan böyle başlığını ve açıklamasını yapıyorsunuz. Sonra şu üst tarafta yükle kısmı oluyor. Sonra oradan da işte yüklüyor. Arkadaşlar videomuz bu kadardı. Like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın. Bay bay. Kendinize iyi bakın.